Nibo ripengrang, ian da·alsalni bakon dakpile chi dal·pret dangaha. Ian Amguri song ba Noranga. Ian Songmachina re·gipa dolongko man·pakangaha. Ian wa·ani dolong ba aro bol tongsa, wa·a tongsa, wa·aniko tariachim ian dolongko man·pakangaha. Ian Amguri Songmachina re·gipa rama ong·achim, ian dolong ong·achim, iako chi man·pakangaha. To, na·simangna ia wa·a man·pakanggipako ia dolongko mesokatgen iamo. Ian bongbange dongenga. Iano bongbange donganiko na·simang nikna gita man·enga. Ian wa·aniko tariachim wa·rep, jeko aganode wa·repni jal·ang ba dolong ong·achim. Iako man·pakangaha da·al salni bako. Ian da·al salgimikba ong·jachim, ian okawara konta 4-rangni gitasan wachim. Nibo iarango chi dongjachim. Dakpile dongjachimo, bia gamna gitan man·jachim, iarango chirang dongjani a·selo. Pringni bakode chirangkon nikjachim iano. Nibo da·o mikka konta 4 watani ja·mano dakpile ia gimikko ramarangko re·satrang mikkawanirangko na·simang nikangna gita man·enga. Ian nibomo gimik gapgimikaiaha a·pal gimikko. Songdu sagar chi songdu gita dake nikaiahamo. Gipok chipchap chirangkon nikopna gita man·aiaha. Iarango chirang dake Nibo ian chi dongjachim nibo. An·tangni matchuko jokatna Ja·pakon ringripjachim ia a·palo chi nibo. Ian dakpile ia an·tangni matchuko jokatna gita re·angana. Kangkare ong·pilaha chi dal·anirangan. Ia ramarangkoba da·o bate bate da·o chi dal·ba roengana. Sakanirangko na·simang nikenga. Ia dolongni Biprakanga nibo ia nalsachi rama re·giparangde uchi song dongachim, rama re·na gita man·jawaha nibo. Dolongkon man·pakangaha. Nibo da·osa bate bate chi dal·ba roenga nibo. Da·side iarangon dongjachim. Ia. Na·simangna da·o joljol mesokatenga. Iano chi gapba Nibo da·osa bate bate dal·ba roenga. Da·side on·titiba dongjachim iarango, ia ramarango. Na·simangna da·o joljol mesokroronga, na·simangna ia blok dake ka·enba na·simangna mesokatengamo. Ia chi gapgimikaiaha. Chi gapgimikaiaha. Ia da·o bate batesa da·o dal·ba roroenga. Da·osa bate bate dal·ba roroenga. Chirang ta·raka dakpile. Mijrang anti gnirang mikka jimangon dakpile chirang dongjachim. Indiba da·al salni bako, ian salgimikko ong·ja, ia mikka jimanio konta 4-rangni gitasan jimpretaia. Dakpile a·pal gimikko rikbokaha, chirang ramarangko re·satpilaha. Chi gimikan gapgimikaiaha. Ibo rama agan dakpile chi ripaha. Bol man·baenga bol.